First Samuel ni ek ang bek puri banyak. Kok bohorok sejak tunggu Shilo o Elkana bai bini nukung Elkana hanai Ephraim bosong ni borok khoroksa tongo bo Ephraim ni hatai kami rama kami kotor tongo bo Joram ni buselatai Elohai ni busuk bo jo bosong ni toho nukung ni borok bini bihi khorok nei tongo hana bai penina ni ke busa butui tongo hana ni ke busa khorok sapano geroi bini bisi burum borok ramani silo o phanganang subrayung no kulumnani tai yafarnani bagui thango aro elini busla song khorok nei hopni bai Pinehas subrayung ni ochai ungo Elkana yafarmani salo bini bihi penina no banta kaisaro abo haike no bini busas sela tai borerok no boru heke bo hana no belai ke hamjak phano bono banta kisa se ru amni hanba subrayung bono busa ruliya penina bono podrepot kok sawi tesra khlayo tamni hanba subrayung bono serai ruliya abo haike ma nokha bisi kwbangma laithangkha borok subrayung ni nogo thanglai phuru khe penina hana no podrepot kok sawi tesra kario heke bo kabui mungsa chaya nangya ke tongo bini busai Elkana bono hai hinui sengkha hana tamo ungui nung kap tamni nung mungsa siliya unglang tamni asud bini bukha duku nangjak sajela khorok si songni selai ang hamku gediba Hanan bai Eli salsa borok silo subrayung ni kok bisingo sabaike nungbaike hana bachaka Eli ochai subrayung ni nokni dugar gana o asugui tongo hana bai belai beka hamya ungui subrayung ni ani surui kapkha heke bos samai tanggi hai hinui saka sengkrak rongni subrayung nini selengjuk anu naiklai jadi ani tektono nayei anu muituk khai jadi anu tapok jadi nung anu busasla khoroksa rwkha ang samai tangui sao ang bono kwthang tongsak subrayung thani yafarnai tebo bwkhanai bo rajaglak hana subrayung thani suri sanmang tongkha Elike bini bukhukno naijomui tongo hana bini bukha bisingo kok sawi tongo bini bukhuk simiche ula ungo bini khorang ke khanaya heke Eli bo chuak nangjak se ungkhana hnui chongkha heke Eli bono nung busuk guduk arak phegui tongsinai nini aroni arak khibiui rohor sidi hnui sakha Pia ba hana hai hinui saka bugra ang arak phekjakya ang belai no tekto nangjak burui jase ang suri tutui subrayung ni thani bukhani kok se sawi tongo ahai no baliknai burui hinui ta chongdi ang belai bukha ungui se abo hai ke surio heke Eli kesang ke thangdi Israel ni kaitor nung samano resi thung nei saka tai burui hai hinui saka nini selengjik khairok mung manthung heke hana thangui jaka nungkha tai bukha tekto rikha
Samuel achaimani tei yapharjakmani. Borok tei phung aidro dakti bachawi subrayungno khulumbayui ramao borokni nogo kifilui thangkha. Elkanah bini bihik hana bai thuka chakha heke subrayung bini surimano khwnakha. Hana jorao no sakderya wngui chwla bwsak khoroksa bakha. Bini mung Samuel hinui pharkha. Tamni hwnba bwrui hai hinui sakha. Ang bini bagui subrayungno sankha. Elkanah bai bini nukhungsongni borok tei waisa Shilo subrayungni thani bisingni yapharma lainani tei bo chakmano yapharnani phailaikhai. Tamo khe o jorao Hannah khe thangliya. Bo bini bwsaino hai hinui sakha. Chwrai abuk chama yakar khe ang subrayungni thani tlangnai heke bo thwiyachak no aro tongnai. Elkanah bini bihikno hai hinui sakha. Nwng chajakmani twi no khlai di. Abuk kagya sak nwng nogo no tondi. Subrayung bini kok narwkthung heke Hannah abuk kagya sak jora nogo tongwui chwrai no naikani khlaikha. Bo abuk chama yakar khe Shilo bono tlangui logi o nokha bisik thamni musuk bwsa masa awan kilok kaichi tei mui bukur sola bai kuplung arak tlangkha. Bo Shilo o subrayungni nogo Samuel no tubukha afuru chwrai belai kwlui. Borok musuk ratarbai khe chwrai no elini thani tubukha. Hannah bono hai hinui sakha. O bagra oro subrayungni thani suriwi tongphuru nwng nukmani bwrui ang no. O chwrai ni bagui ang suri sanmani subrayung ang samano rwkha heke ang bono subrayungni thani yapharo bo kwthang tongsak subrayungni no wngnai heke borok aro subrayung no khulumlaikha.